Hayırlı aqşamlar. ATRde bugün yayını kelecek üç saat devamında siznen men olacağım. Bu bölügimiz qırımtatarca olacaq. Efir devamında Meclis azası Riza Şevkiyev, nazir muavini Sinaver Seythalilov ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamutnen bir qaç mevzunı muzakere etecemiz. Esas mevzularımız bu ay içerisinde Nariman Celâlnı ve daa dört qırımtatar tutuqlamasını, olarğa yapılğan işkencelerni bilemiz endi, olarğa aytılğan qabaatlarnı ve Riza Şevkiyev bizden endi canlı bağda. Hayırlı aqşamlar, Riza ağa. Selâm aleyküm. Vaqıt tez keçe, endi aman-aman bir ay olacaq Meclisniñ birinci muavininiñ tutuqlanmasına. Elbette, bir taraftan Ukraina ükümetini, iqtidarını öpkelemege şey yoq, cumhurreis Nyu-Yorkta bile, Birleşken Milletlerniñ Genel Qurultayında bile Nariman Celâlnıñ adın açıqladı, açıq-aydın çıqışında onı adı seslendirdi, amma dünyanı, dünyanı areketleri, nasıl desem, duyulmay kibi. Siz ne dersiñiz bu aqta? Yoq, men o qadarlıq demez edim. Dünya, dünya adımlar yapmaq içün biraz vaqıt kerek, o, onsuz olmaz. Birden olmaz. Baqıñ, şey, bizim qardaşımızğa, birinci muavinge böyle diversant dep statyasını qoydılar, amma mahkemesi daa keçmedi, tek bespredel, a bu onı böyle kelip evinden hırslap alğanlarını böyle bir akt keçe. Şey, ebet, Dünyağa da tez areket yapmağa aşıqmaylar. Men belesem, olar belkim tüşünmek mümkündir, belkim de diversiya böyle bir şey olğandır dep. Ebet, onı o inanmaylar, amma tekşirmek kerek, soñunare beklemek kerek, soñunare dep, mına mahkemelerde, olarnıñ mahkemelerde bir qarar çıqarğancız. Ondan başqa vaqıt bu dünyada padişalarnıñ vaqıtları öyle tez areketler olar ve qararlar alıp olmaylar. Mana bizim prezident bek maşallası bar, o qadar tez çıqışlar yapıp, tap öyle büyük, eñ dünyada eñ büyük tribunağa çıqıp, Nariman qardaşımıznıñ adın açıqlap ayttı böyle forumda. Men bilesem, o böyle. Lafıñıznı bağışlañız, bölem. Ebet, yoq, olsun Amerika Birleşik Devletleri, olsun Avropa Birligi ve daa bir qaç memleketler, ebet, er kes bir çıqışlar, beyannameler yaptılar Nariman Celâl aqqında. Amma şimdi dünyanıñ areketini degende, meselâ, bu tutuqlamalar, siyasiy mabuslar Qırım platformasından evel de bu yedi yıl devamında bar edi. Amma avgustta Qırım platforması keçirilgen soñ, Kiyevde 46 memleketniñ liderleri toplanıp ta böyle bir teşkilât qurğan soñra, Qırım platformasından beklene edi bir areketler, adımlar, belkim bir yañı mehanizmlar qurulması, çünki Qırım platformasında esas meselelerinden biri insan aqları bar edi. Ve Nariman Celâl Qırım platformasınıñ bir azası olğanı içün, çıqışta bulunğanı içün Qırım platformasınıñ areketlerini daa bir tez şekilde yapılacağını bekley edi. Qırım platforması, siz bu studiyada olğanda dediñiz, işte, Qırım platformasınıñ koordinatorı Cumhur reisiniñ temsilcigi olğanı içün anda toplacamız, anda bir fikirler peyda olacaq. Ne ne yapıldı bu vaqıtta? Bir mehanizm qurulacaqmı bu esasta yoqsa bu etrafta yoqsa daa bir şey belli degil? E, bu Qırım platformasınıñ deklaratsiyası üstüne daa imzalar cıyalar. Em onı Zelenskiy bu onda da tribunağa çıqıp ayttı, Qoşulıñız bu deklaratsiyalarğa. Menim añlayışıma, añlayışıma, daa bir qaç, daa çoqça ükümetlerni. bu deklaratsiyalarğa imzalatmağa tırışalar. Ne qadar çoq ükümet oña qoşulsa, imzalasa, o qadar bu platformanıñ deklaratsiyası tesirci olacaqtır. Men, bilesizmi, siz deysiz mına, mesele oldı, keçti, bu dünya işlerini politikada tez çezilecek şey bir şey olmay. Tek cenk başlaması tez başlay. Amma başqa şeyler böyle tartıla. Ebet, men añlayım, bu olarnıñ bir areketlerin, hapislerde oturğan bizim balalar da bekleyler, bizim halqımız da bekley, ne zaman bir qararlar çıqarıp da Qırımdan işğallarnı çıqaracaqlar dep. Amma yazıq ki, mına dünya politikleri öyle tez bu işlerni çezmeyler. Meselâ, kovidni degende, mına bu kovidni de çıqardı Amerika bu OON platformasına, amma baqıñ, oña da qaç yıl keçti, şimdi bütün dünyanı onen küreşmege çağırta öyle toplaşuvlarda. Onıñ içün oña, olarğa baqıp biz añlamaq kerekmiz, birden çezilmeycek, amma bizni ne quvandıra? Bizni quvandıra böyle yüksek forumda Nariman Celâlnıñ adı aytıldı. Böyle yüksek forumda bütün ükümetler, anda oturğan ükümetler qol tuttılar. Kimse qarşılıq yapıp yapmadı. Rusiye Rusiye bile anda öyle çıqışlar yapıp olmadı oña qarşılıq. Baqıñ, dünya Bu işğallardan Narimannı ve asla hapislerden balalarnı, qalğanlarnı ve Qırımnı boşatmağa qol tuttılar. Onı añlamaq kerekmiz. O birinci bir bu bizim küreşimizniñ bir güzel tarafıdır. Men onıñ içün bu keçken Forum, OON forumına bek böyük işanç taşlayım. Qısmet olsa, anda daa işler becerecektiler. Ondan başqa da daa qoşacaq olam, bizim prezident Zelenskiy, bilesizmi, yardım sorap, OONnıñ kritikasını da yaptı. Men bek quvandım böyle kritika yapqanı, çünki Ukraina bu alda qalsa bile, bile o aytacağın ayttı. Ebet, yımşaq ayttı, taktiçno ayttı, amma da aytıp yiberdi. OONnıñ zaifligin ve OONda reformalar kerekligin böyle özüniñ çıqışına aytıp çıqardı. Men oña çoq quvanam. Belkim, bu onıñ çıqışından soñ, belkim, onda başlacaqtırlar reformalar. Çünki reforma başlasa, işğallar pravo vetodan ayırılsalar, o zaman o çoq işlerni becerecektir. Men doğru añladımmı siziñ mına şimdi cevabıñızda, mahkeme keçmegence Nariman Celâlnıñ qurtarılması, serbest bıraqılması zor olacaq, yani dünya da faal iştirak etmez, yani mahkemeniñ, rus mahkemeniñ keçmesi şarttır. Biz dünya bu rus mahkemelerini tanıymı yoqsa? Ne içün bu böyle, men böyle añladım siziñ cevabıñızdan. Men, bilesizmi, bu predpolojeniye, tüşünce öyle. Tüşüncemde bir nesi bar, yeri bar. Haytin artqa bir qaç yıl evelesi Ahtem Çiygoz ve İlmi Ümerovnı andan böyle deñişmeler etip çıqarmaq içün mahkemeleri qarar çıqarğan soñ, o zamandan soñ Olarnı boşattılar ve Ebet, razı oldı, razı oldı, Böyle de demek mümkün, meselâ, belli mabuslar bu yedi yıl devamında Nadejda Savçenkonen Oleg Sentsov edi, olarnı da qurtardılar, tek mahkemelerden soñ Savçenkonı ertece, Olegni işte beş yıl soñra, amma başqa. Misaller de bar, meselâ, Edem Bekirov olsun ya da Ukraina deñizcileri, olarnıñ mahkemeleri qurtarılğan soñ bitti. Olarğa bir mahkemeler qararlar çıqardı, Edem Bekirov ya da bizim ukrain deñizcilerine de, amma mahkemeler mahkemelerden evel qurtarıldı bu insanlar. Bilesizmi, siz menim aytqanımı böyle mahkemelerge çoq bağlamañ. Men endi öz yañı bir tüşüncemi ayttım, añlaysızmı? O mahkeme Tüşünceniz meraqlı, çünki bu fikir nasıl peyda olğanı meraqlı, onıñ içün bu bir tenqit degil, Riza ağa, bu bir ketişatnı añlamaq içün, onıñ içün men sizge bu suallerni sorayım, yoq, bu tenqit meselesi degil. Yoq, kimsenen bağlı degil, oña bağlı degil, Böyle öz cama tüşünem, böyle bir ya da vaqtın ölçep aytammı, mına tamam bir, bir-eki ay keçkence başlaycaqtırlarmı, belki böyle tüşünedirim, añlaysızmı? Siz soradıñız, men ayttım fikirimi. Mına siz dediñiz, Birleşken Milletler Teşkilâtını da tenqit etti Ukraina Cumhuriyesi, reformalar aqqında kerek olğanı dedi. Cumhuriyesten evel tenqitni Tış işler naziri Dmitro Kuleba da aytqan edi. Eñ esas tenqit Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Qırım platformasında iştirak etmegenini ve Milletler Birleşken Milletlerde tek Amerika temsilcisi Endrü Şepard Nariman Celâl aqqında işte söz yürsetti ve ruslarnıñ işkencelerini yapqan şeylerini añlattı ve bunı bildire Amerika Qoşma Ştatlarınıñ missiyasınıñ saytında. Bizde bir qısqa atıf bar, ya hoçu ukrainskoy da skazat, z Organizatsiya Ob'єднаних Націй лише представництво місії США при організації закликало звільнити Нарімана Джеляла і братів Ахтемових, підозрюваних російською владою в скоєнні диверсії на газопроводі в Криму. Про це повідомляє сайт місії. Цитата. У Криму Росія продовжує карати громадян України, які відмовилися приймати російські паспорти. Буквально минулого тижня окупаційна влада оштрафувала кількох лідерів кримських татар під час протесту проти затримання заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла за відсутність у них російського паспорта. Ми продовжуємо стежити за справою Джеляла і його співобвинувачених та закликаємо до їх негайного звільнення. Ми стурбовані тим, що звинувачення проти співобвинуваченого Джеляла Асана Ахтемова стали більш суворими після того, як він відмовився від свідчень з примусу. Повідомляється, що в перші дні затримання на початку цього місяця Ахтемов зазнав жорстоких тортур з боку ФСБ. Тепер йому висунули обвинувачення, що передбачає тюремне ув'язнення на термін до 20 років, що на 5 років довше, ніж раніше. Men özüm doğurtayım, biraz yanıldım, çünki bu Birleşken Milletlerndeki temsilcilik degil, bu AHT, yani Avropa Havfsızlıq ve İşbirlik Teşkilâtında missiyasında, amma aslında eki teşkilât da tenqit etile, çünki eki teşkilâtta da ruslarnıñ küçü bayağı bar. Riza ağam, daa bir sualim, siz hatırladıñızmı olğan çıqışlar aqqında? Meraqlı, meselâ, Qırım meselesini öz çıqışında, meselâ, saylavlarnıñ tanıma, Qırımda tanılmağanı, Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurreisi de bunı açıqladı, küçlü bir çıqış yaptı, amma esas ortağımıznı alsaq, esas dostumıznı desek, Amerika eñ küçlü dostumıznı desek, Baydenniñ çıqışı biraz zayıf kibi köründi. Men aytmayım, Qırımnı işğali, endi Nariman Celâlnıñ tutuqlanması Ukrainanı bile hatırlamadı da. Anda işte bütün dünyağa barış, Amerikanıñ artıq işte savaşlarda iştirak etmeycegini, barış içün, küç içün işte yolsuzluqlarğa, korrupsiyağa qarşı işte mucadelesini. Böyle ne deysiz, siz diñlediñizmi Baydenniñ çıqışını, oqudıñızmı? Zayıf sayasızmı, saymaysızmı, ne deysiz bu aqta? Bilesizmi, men bir, bir, bir ay, bir buçuq aylar evelisi Baydenniñ abu Severniy potokqa qoşulğanını o zaman beri ne lağap bergen edim, o da ekinci topal papi Merkelden soñ dep böyle bir aytqan edim. Aman-aman o bugün de böyle fikirde qalacaq olam, çünki o global işlerni laf etip, boyu-boyu laf etip, bu bizim Ukrainanıñ probleması sanki bir ufaq bir şey dep unutılacaq kibi asla köz taşlamadı ve onı bir aytıp. Özüniñ fikirin, fikirin bildirmedi bütün dünyağa. O, yazıq ki, öyle yapqanın. Ebet, açıqlamasa da, o, Ukrainağa qol tutacaq, em qol tuta. Amma men, ebet, ümüt ete edim, bekley edim, ister edim, Biden anda Ukraina aqqında Rusiyege qarşı keskin laflar aytqay ve bir ultimatumlar qoyğay. Ve işandırğay oña bir accı bir sanktsiyalar da Rusiye andan asla bütün dünya ögüne diñlep, bu olarnıñ FSBniñ lideri anda otura edi, az bir şey saqlanğaylar da, Ukrainanı tezce boşatmağa azırlanğaydı. Yazıq ki, yazıq, men yazıqsınam öyle çıqış yapqanım, belki bu Ve böyle bu çıqışnı zayıf ol, politiklerde böyle taktikaları da bar. Zayıf olğanını tanıysız, yani zayıf sözüni aytmadıñız, amma zayıf sözünen razısız, yani bu çıqışnıñ zayıf olğanını. Evet, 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 razımın zayıf olğanı, men, men de öyle sayam. Şimdi bu zayıflikke qarşı kimden olmasa destek körmek mümkün olacaq yaqın zamanlarda, yani dünya etrafında? Daa işitmedik, Zelenskiyni qaytqan soñ qaç ükümet de bu platformağa qoşulğanların, men onıñ haberim özüm benim yoq, informatsiya öyle almadım. Ana, oña baqmaq kerek, ne qadar ükümet daa qoşulıp başladı bu platformağa. Eger böyle aktiv qoşulıp başlasalar, bu Avropa içine işler alıp barmaq kerek ve mına bugün Büyük Britaniya, Avstraliya, Amerika az bir şey öz blokun qurup başlağan kibi Avropa ükümetleri qasevet etip başladılar. Belki o da, bu olarnıñ yapqanları da bularnı teberir bir yañı yolğa da ve bütün Avropa, qalğan Avropa ükümetleri birleşip, meselâ, Almaniyanıñ yanına, belkim, ya başqa, belkim, Baltik ükümetler yanına, Ukraina yanına bir blok yaparlar, o bloknıñ da adı, belki, mına bu Krım platformasına kirgen ükümetler bir areketler yapıp, tek informatsion taraftan degil de, daa bir ortalarında bir-birine silâhnen yardım etmek, bir-birine añlaşmalar yapmaq, eger Rusiyenı, Rusiye daa bu agressiyanı devam etecegi olsa, bu ükümetler de özleriniñ orduların qoşulıp Ukrainanı beraber olarğa Otpor deycek olam, qarşılıq berseler, böyle belkim bir yañı bir blok olmaq mümkündir, dep em isteyim öyle bir blok olğa. Eger öyle blokqa şey başlasalar çalışmalar yapmağa, birden Amerika bu işten çetke qalmaz ve finans taraf, silâh tarafın tüşünip yardım eter bu blokqa. Riza ağa, iqtidar partiyası, iqtidar fırqası bile Ukrainada, Sluga naroda fırqası, dünyanıñ yardımına o qadar degil de, Türkiyeniñ yardımına işançlılar. Meselâ, millet vekili Yegor Çernev eki afta evelsi dedi ki, bir teklifi peyda olğan edi, siz de eşitkendirsiz, ortaq bu mebuslar aqqında, tutuqlanğan insanlar aqqında ortaq Ukraina-türk komissiyasını qurıp, Türkiye Erdoğannıñ yardımınen bu insanlarnı qurtarmağa. Bu aftanıñ başında da bir haber peyda olğan edi, Meclis, Meclis de, ükümet de Türkiye tarafı içün bütün cedvelni azırlacaq edi. Bir bilgiñiz barmı, bu kelecek afta, yañılmazsam, kelecek aftamı, 29-ında ğaliba, Erdoğan Putinnen körüşecek, bu meseleler köterilecekmi, ayrıca Nariman Celâlnı, Ahtemovlerni ve diger qırımtatar, Ukraina mebusları aqqında Türkiye Cumhurreisi söz yürsetecekmi? Pek büyük işanç taşlayım men bu körüşüvge. Erdoğan, Erdoğan öyle bir namlı prezident dünyada oldı, olıp çıqtı. özün kösterdi. Anda o körüşüvde mutlaqa bizim balalarnı Nariman Celâl ve qalğanları içün hapislerge yatqanların problemasını aytacaq, olarnı boşatqay mutlaqa aytacaqtır, em keskin aytacaqtır Putinge. Ondan başqa o aytacaq, Ukrainanıñ Ukrainadan Rusiye çıqqay ve Qırımnı boşatqay, onı da aytacaqtır. Amma olar arasına bir yana da bir añlaşmalar olmaq mümkün, çünki o Türkiye balaban bir ükümet, em Rusiyenen o mutlaqa er şeyni bozup da dağıtıp ve cenk açmağa o azır degildir. Onıñ içün baqayıq, Cenk, cenk, cenk demi? Biz, biz, men bu şeyni bir qaç kere, baqılacaq. Men bir qaç kere bunı hatırladım, Riza ağa. Ebet, er kes dey, belki böyle bir fikir peyda olğandır seyircilerde mi olsun, halqta sanki bu eki liderniñ yahşı alâqaları, işbirligi olğanı içün Erdoğannı diñley, amma bu Erdoğan Sadece diñlemekte degil, Erdoğannen olar o vaqta nasıl alış-veriş yapqan ediler ki, bunı açıqça aytmaq kerek, alış-veriş, Erdoğan istedi ve berilgendi Ukrainağa Çiygoznen İlmi Ümerov, amma qarşılıqlı rus ajansları Türkiyede Çeçenistan muhalifetiniñ temsilcilerini öldürgen eki insan Türkiyeden, Türkiye hapislerinden Rusiyağa berilgen edi. Şimdi böyle biz yüzlerce aqqında, qırımtatarları aqqında aytamız, o qadarlıq da Türkiye tapacaqmı özü apislerinde rus ajanslarını? Er vaqıt da Türkiye berip olamacaq, çünki mında başqa mesele de bar. Bular berilgen soñ, bu ruslar, birisiniñ soyadını hatırlayım, Anisimov, ekincisi yoq, Çeçenistan muhalifeti biraz olarnıñ üstünde canı ağırğan kibi olğan edi, çünki olar, insanlarnı öldürgen insanlar serbest bıraqıldı. Onıñ içün bu aqta ne bilgiñiz bar, nasıl olacaq bu iş, nasıl alıp barılacaq, Türkiye razımı daa bir kere degiştirmege, meselâ, Nariman içün bir kimsalarnı bermege Rusiyağa? Men belesem, Türkiye taraftan bu mesele qoyulacaqtır böyle. Nariman Celâl Meclis reisiniñ birinci muavini, o iç de böyle diversiya işlerge iştirak etmegen adamdır, onı er kes bile, er kes köre, Rusiye tarafları da köre. Onıñ içün onı boşatmaq kerek, bir türlü deñişmek, bazarlıq qoymay. Qalğan yüzlernen ukrain ukrain adamları hapislerde qapalğan soyları, ebet, olarğa bir bazarlıq yapacaqtırlar, çünki bu bizim tarafta da ve Türkiyede de bar olarnıñ böyle cinayetçileri, qaysılarnı Putin özüne qaytarmağa tırışadır. Onıñ içün belkim de Nariman Celâl içün böyle ağır bir qabaat qoydular, sanki diversant dep, oña da isteyler belki bir bazarlıq yapıp, bir olarnıñ özleriniñ bir gruzniklerini boşatmağa. Ebet, bazarlıq olıp bilir, amma ne qararğa kelirler, Onı soñ añlarıq. O birden çetten çeşit tüşünceler kele, çeşit aqlıma variantlar kele. Amma körerek körüşken soñ bir şey olacağı, amma soñuna bir işanç taşlaymız, Nariman Celâlnı ve bu eki yaş oğlanlarnı boşatması tez Tezce olsun da, bu men bazıda başından aytqan kibi, sudqa barmay olarnı boşatsınlar da, çıqıp qorantalarına qaytsınlar. Çoq sağ oluñız. Yayınımızğa Meclis azası Riza Şevkiyev qoşuldı. Bu 20 daqqañız içün ve cevaplarıñız içün çoq sağ oluñız. Şimdi bizim canlı efirimizde Raqamlaştıruv işlerinden işğal olunğan topraqlar nazirliginiñ muavini Sinaver Seyithaliyev. Hayırlı aqşamlar, Sinaver bey, işitesizmi meni? İşitem. Hayırlı aqşamlar daa bir kere. Eki meseleni siznen muzakere etecek olam. Birisi eski, bu studiyada da muzakere etilgen edi, qıtadaki qırımtatarlar içün qurulacaq, Türkiye tarafından qurulacaq evler aqqında. Ekinci, amma birinci mesele, oña da yaqındırsız, onı da, onıñ etrafında siz de çalışadırsız, ümüt etem. Kerçekten bilmeyim, bu, bu aftanı böyle olumlu bir Haberi, ükümet qırımtatar elifbesini kiril elifbesinden latin elifbesine keçilmesini resmiy olaraq tanıdı, qabul etti. Yañılmasam, men qararnı, kerçekten aytsam, bağışlarsıñız, özüm daa temelli oqumadım, tek haberlerden kördim, daa vaqtım olmadı böyle oturıp oqumağa, amma bilgenime köre, keçüv dört yıldan soñ olacaq, 25 senesi. Ne içün dört sene soñra ötkerilecek? Dört sene soñra degil, dört sene içinde. Ve bizim beklentilerimiz aslında bu bu yıl başlamaq, kelecek yıldan endi kitaplarnı yavaş-yavaş işte latin elifbesine çevirmek. Aslında biz, bizim halqımız içün pek müim bir qarar. Biz, elbette, onı çoqtan Milliy Meclis ve Qurultay olaraq çoq, çoqtan alınğan qararlar, amma devlet seviyesinde, endi resmiy bir seviyesinde elifbemiz endi latince ola. Bu tilimiz içün aslında inkişaf yollarını aça. Daa da bizim içün kelişken bir elifbe. Onıñ içün yani em diasporamızğa daa yaqınlar, yaqın olmaq, em de öz tilimizni özün, özümiz viziyamızğa köre inkişaf etmek kibi yani bizler içün bir çoq yol aça. Men añlayım, ilk qarar 92 senesi qabul etilgen olsa, işte 91-lerniñ Qurultayı, 92-lerniñ, 97-lerniñ Qırım, Qırım Yuqarı Şurası da bu aqta bir qararlar alğan edi. Aradan endi işte aman-aman 30 yıl keçti demek mümkün. Amma siz meni doğurttıñız, 25 seneden degil, 25 senege qadar, yani dört yıl içinde keçüv olacaq. Doğru añlayımmı, men Devlet paralarınen endi bu yıldan başlap dersliklerni bastırmağa ya da kitaplarnı mümkün, çünki bu qarar olmağance, maña añlata ediler, devlet desteklep olamay eken qırımtatar tilinde bir şey bastırılsa ve latin elifbesinde olsa. Şimdi endi bu yıldan mülkün olacaqmı yapmağa ve dersliklerden başqa daa nasıl teşebbüsler olacaq, nasıl qullanılacaq til, qaysı saalarda bu latin elifbesini qullanıp olacamız? Elbet, işte, kitaplarnıñ, yani imkân olaraq endi em endi bu künden başlap, endi başlap imkânımız var. Amma, elbet, bunıñ içün adamlar kerek, kitaplıqlarnı hazırlamaq içün, yani imkânlardan başqa resurslar da kerek. İşte, o resurslarnı belki biz yarından tapıp olamayıq, amma eñ azından öyle bir yolğa turdıq ve öyle devam etecekmiz. Elbet, bu kitaplar, bu bu resmiy seviyesinde bütün vesiqalar qırımtatarca qayda yazılğan olsa, anda işte latince, bundan soñ latince olacaq. Yani, misal içün, bizim nazirlikte işte bu yıl planlağanımız bir proyekt, Vseukrainskaya şkola onlayn öyle bir platforma bar ve o platformada biz beşinci ve altıncı sınıflar içün qırımtatarca til ve edebiyat derslerini, videolarını çekmek kibi bir proyektimiz bar. O proyektni endi, yani bu yıl bile latince yapacaqmız. Endi bu yolğa turdıq. Müim degildir, amma meraqlı bir sual. Şimdi deysiz, ve qarar qararğa köre, ükümet qararına köre latin elifbesi qırımtatar tili içün ve oña köre de devlet desteklep olacaq. Ya bu zamanğa qadar qırımtatar tilin elifbesi qaysı qararğa köre tayin etilgen edi? Çünki şimdi latin olsa, Ukraina devleti. Şübelenem, öyle bir qarar bar edimi, qırımtatar tili kiril elifbesinde ya da arap elifbesinde olmalı? Aslı öyle bir qarar dünyada bar edimi, yoqsa eski sovet qararları qullanılamı bu zamanğa qadar? Bunı açıqlañız. Çünki ilk, bu ilk qarardır Ukraina ükümeti seviyesinde. Yahşı bir sual. Elbet, öyle bir farqlı bir qarar yoq edi. Amma Yani egitim, tasil, tasil nazirlige baqılırsa, anda bütün metodikalar, bütün programmalar eski olğan kiril alfabesinden yazılğan edi ve er kes olarğa baqıp, madem öyle bir programma bar, zamanında yani tasdiq etildi, er kes oğa köre kitaplıqlarını basa ediler. Amma bundan soñ endi qarar alındı ve farqlı bir süre bizim içün başlay. Ukraina qıtasında eki universitet, Şevçenko universiteti ve Vernanskiy universiteti, Qırımdan köçken universitetler, olar qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarını azırlaylar. Bu universitetlerde latin elifbesine keçüv ne zaman olacaq? Şimdidenmi, meselâ, endi küz başladı, oquv yılı başladı, bu yıl endi keçelermi, kelecek yılmı, 25 senesinden başlapmı, ya tek yañı Kirgen talebeler ögrenecekmi? Nasıl olacaq bu protsess, bu ketişat? Aslında, temmuz ayında, yani Şevçenko universitetinde Abibulla ocamız tarafından bir integratsionnıy kurs Krımskotatarskaya mova ta literatura öyle bir programma tasdiq edildi bu yıl. Bu programmağa endi Bu formatnen işte latin elifbesinden başlanılacaq. Amma farqlı yañı programmalarnı yapmaq içün bir vaqıt kerek olacaq elbet. Böyle bir sualni menden sorağan ediler ukrain muabirleri bir efirde, bir tünevinki bir radio efirimde. Şimdi bir taraftan Qırım, Ukraina bunda qıtada qırımtatar tiliniñ latin elifbesine keçirile. Bir, ekinci taraftan biz Rusiye siyasetini bilemiz. Rusiye kesinlikle, kesinlikle iç bir milletke latin elifbesine keçüvni, keçüvine razılıq bermey. Razılıq bermey degende yasaqlay esas olaraq. Olarda bir anda bir şey bar, latin elifbesi Evelden olmağan, meselâ, Estoniya bir halqı latin elifbesini qullana bile, amma Rusiyanıñ halqları, kazan tatarları olsun, çuvaşlar olsun, iç biri latin elifbesine, meselâ, keçalmay, istese de, Tataristannı istegi bile bar edi ve Qırım, işte, fiiliy olaraq işğal altında, Rusiye altında olğanı içün bütün mektepler, bütün Çoq olmasa da, on beş mektep bar. On beş mektep ten başqa sınıflar bar, işte kurslar bar, universitette, anda da eki universitette dersler alıp bara, anda ocalar, anda yazıcılar, amma olar mecbur olacaqlar episi kiril elifbesinde çalışmağa. Bu, siz ne deysiz, Qırım qaytqan soñ bir zorluqlar olacaqmı, yoqsa Qırımnı da bu protsesske celp etmege mümkün olacaqmı, meselâ, Qırımdaki yaşağan yazıcılarnıñ kitaplarını çıqarmağa, mında Ukrainada basmağa latin elifbesinen, bu nasıl ya da bu onlayn umumiy onlayn mektepni qurulğanı deysiz de, bu umumiy mektepni mektepke Qırımdan ziyade talebelerni celp etip te, olarnıñ işğal altında bile yaşağanda latin elifbesinde qırımtatarcasını ögretmege nasıl teşebbüslerni köresiz, nasıl yolnen ketilecegini köresiz? Mında, elbet, öyle bir şey bar, yani trendlerni ya yaratmaq, ya da taqip etmek. Aslında, yani bu qararnen aslında Ukraina yañı trendlerni yaratmağa başlay, başlay öz tarafından. Elbet, amma bu siyasiy bir, yani siyasiy bir iş degil, aslında bir çoq, yani em akademik iş bunıñ içinde bar, em de tasil işleri bar. Dolayısıyla, yani bizim halqımız aslında bu qararnı, yani beklemeden öz çalışmalarını çoqtan başladı. Bir çoq kitaplarnı endi bugün, bugünki biz latin elifbesinden basıldı, basılmağa devam ete. Yani Krım Pedagogik institutında bile Ukraina vaqıtlarda bir çoq kitaplar, işler anda latin elifbesinden. Yapılğan edi o vaqitlerde ve allen de yapılmaya devam ete. Başqa taraftan da baqamız, yani teşkilâtlar, bizim yaşlarımız bütün proyektlerni, yani sözlük olsun, yañı kitaplar olsun, bütün proyektlerni olar latin elifbesinden yapalar. Yani bu aslında, yani rus tarafını biz bilemiz, olar iç bir vaqıt kiril elifbesinden vazgeçmezler. Amma, yani ğayemiz aslında halqımız latin elifbesini qullanmaya başlasınlar, bizim diasporamıznen daa yaqın olsunlar ve kün kelir, işte, yani öyle bir organiçeskiy olaraq biz, yani resmiy bir nemelernen, yani Rusiye tarafı ne yapmağa istese yapsın, amma halqımız çoq sayıda bu latin elifbesini qullanacaq, çünki bizler içün daa kelişken bir elifbe. Yani bu pek doğal bir qarardır aslında. Qıta Ukrainada tek bir mektepte, Novoalekseyevkanıñ qasabasında ğaliba, yanılmasam, qırımtatarlarnıñ yoğun yaşağan yerinde qırımtatar dersleri alıp bara. Umumiy bu onlayn mekteplerinden başqa canlı mekteplerde daa barmı öyle bir teşebbüsler, daa bir yerde qırımtatar tilin orta mekteplerde açılması ve öyle imkânlar barmı, öyle toplu yaşağan yerler barmı, qırımtatarlarnıñ barıp olacaq ve sınıflar qurulacaq kibi yerleri barmı? Kiyev olsun, Lvov, bilmeyim, belki Zaporojyen, Melitopol, belki Geniçeskniñ özünde, yoqsa şimdi Novoalekseyevkadan başqa imkân yoqmı? Novoalekseyevkadan başqa, aytqanıñız kibi, öyle devlet seviyesinde başqa bir mektep yoq. Amma işte bizim proyektlerimiz bar, 500 konut proyekti, misal içün, yani Herson, Nikolayev em de Kiyev bölgelerinde öyle çoqluq olaraq, yani bir yerde halqımız yaşağan yerler, anda, elbet, mektepler de olacaq, yani çocuq bağçaları da olacaq, işte. Yani bizim yapqanımız on yıllıq strategiyanıñ içinde aslında bu öyle bir maddeler var, yani mekteplerin destek olunması devlet tarafından. Amma bu ana qadar yani öyle bir muracaat yoq, yani bir bir yerde bizim halqımız yaşamay, yani gerçek olaraq bu vaqıtte. Onıñ içün mektepler de yoq, yani muracaat da yoq. Amma olsa, elbet, öyle bir imkânlar açılacaq. Siz, siz de körgendirsiz, yaqında işte RNBO-nıñ kâtibi Ukraina tiliniñ de latin elifbesine keçmesini teklif etkende bayağı büyük qavğalar başladı, itirazlar büyük. Ebet, Ukraina devleti, Ukraina halqı içün başqa bir mesele, çünki kirill elifbesi doğal bir, yani aytqanıñız kibi, tabiy bir elifbeleri, yani dinlerinden başlap, dinlerine esaslana, ebet, oña qarşılıq ziyade olur, bu qırımtatarlar tilinen qıyaslamayım, amma bir argumentleri meraqlı oldı, deyler ki, keçsek latin elifbesine bir kereden oquğan insanlarnıñ sayısı tüşer, çünki o insanlar işte bu grafikağa büyük diqqat bereler. Şimdi dünyada eki devlet, Azerbaycannen üç, Türkmenistan ve Özbekistan, olar da 30 yıl evelsi keçken ediler latif elifbesine, Kırgızistan daa keçmedi, Qazahstan 2017 senesi qabul etti keçüvni. Men şimdi Qazahstannı, Kırgızistannı almayım, bu 30 yıl keçkenler, bir statistikaları barmı sizde, meraqlandıñızmı, nasıl oldı bu keçüv, oquğanlarnıñ sayısı kerçekten tüştümi? Bir taraftan, ebet, men aytmağa isteyim, qırımtatar tilinde şimdi, kerçekni aytsaq, oqumaylar. No, oqumaylar. No, bu qırımtatar tilinde edebiyat, oqulğan edebiyat yoq demek mümkün. Alışqınlıq yoq. Amma olar, olarğa köre, nasıl oldı, gençler oquymı latin elifbesinde bu memleketlerde? Çünki ara-sıra körem, Azerbaycan Feysbukta olsun, olar ale daa bazıda azerbaycanca yazğanda kirill elifbesini qullanalar. 30 yıldır keçkenleri, amma insanlarda bu alışqınlıq bar. Elbet, bizim körgenimiz, yani elifbe eñ öyle temel ya da esas bir. Yani bir madde degil. Aslında müim olğanı bu tasil protsessi. Siziñ aytqanıñız kibi, bizim halqımız öz tilimizde laf etip, qorantalarda, başqa yerlerde, öz işlerinde öz tilimizni qullansaq, aslında bu daa müim elbet. Soñ, yani qaysı elifbesi, o, yani ekinci bir müim olğan bir şey. Bu esasta, elbet, başqa devletlere baqsaq olsa, bu Özbekistan, aytqanıñız kibi, Azerbaycan ve saire, olar içün iç bir problema yoq edi keçiş, keçüv süresi. Misal içün, yani Özbekistan keçken soñ bir qaç kere bu elifbe grafika, yani arflerini deñiştirdi. Misal içün, keçüv birinci zamanda birinci arflerini başladı, soñ qararlarını deñiştirdiler ve saire. Bu endi organik bir protsess kibi devam ete. Amma esas olğan şey, elbet, bizim yaşlarımızğa, qorantalarımızdan başlap, bütün başqa yerlerde çoq, yani malümat vermek öz tilimizde, öz tilimizni öyle küçlü ve populârnıy yapmamız kerek ki, olar tillerimiz, yani tilimizni ögrenmege istesinler, öyle bir istek olsun yaşlarımızda. Bu, elbet, eñ esas ğayemiz ve bizim bu yapqan strategiyamıznıñ içinde aslında bu stratejik bir ğaye olaraq belirlengen. Bizim halqımızda öz tilimizni qullanğan adamlarnıñ sayısına çoqlaşmaq, böyle bir ğayemiz var yani. Sinaver bey, ebet, Rusiyeniñ 2018 qararı, bu milliy tillerin mecburiy oqutılması mekteplerde yasaqlanğan soñ, bir çoq Rusiye milletleriniñ içün tillerine büyük darbe oldı. Tataristannı bile kördik, işte, anda biraz itirazlar oldı, amma Nasıl deyik, Rusiye yeñdi bu tarafta. Ne qadar ruslar demese de, qırımtatar tili devlet statusı qazandı Qırımda. Devlet statusı iç bir tilge bir şey bermey, çünki mecburiy tasili artıq yoq milliy tiller içün Rusiye Federatsiyasında. Ve meraqlanam, bu yıl mesele çıqqan edi, Radio Svobodanıñ bir maqalesi, bu yıl, 2021 senesi, Mariy El, bu bir fin-ural halqlarından biri, Mariy El, udmurtlar ve ya erzemokşel halqları kibi, olar iç bir sürgünge oğramadı, böyle repressiyalarğa oğramadı, amma yıl-yıldan Mesele, cenkten evel çoqluq olğan bir cumhuriyetlerinde bugün olar da 30% qadar, 30 faizdir, olar da azınlıq olıp qala. Em de tilleri mecburiy olmağan soñ, olarda da problemalar peyda ola. Olarnıñ analizlerine köre, esas til coyula eken yaş balalarda bir, bir ve yedi yaş arasında. Ve olar dediler, ne qadar tasil olsa da, olmasa da mekteplerinde, endi olarda ebet bayağı var, 15 degil, olarda yüzlerce mekteplerde mariy tili berile, amma bala mektepke kelgende iç bir söz bile bilmey bazıda, çünki tez-tez ruslaşa bala bağça vaqtında. Olar, olar da bu meseleni biz de qaç yıldan berli köteremiz ve işğalden evel ATRde yapmağa çalışa edik, çizgi filmlerini olsun ya da seriler, diziler olsun, olarnıñ dublâjını yapıp da meraqlı kontentni qırımtatar tilinde yayın etip, öyle etip celp etmege tilge. Şimdilik, meselâ, Maride olar saydılar. Gençlerge, biz bilemiz, balalar olsun, YouTubeta episi yaşaylar. Bugün genç nesil episi internette. Olarğa Öz tiline celp etmek içün 1000 qadar çizgi filmniñ mariy tiline dublâj etmek kerek. Şimdi biz saysaq, telif aqları böyle bir terim var, işte avtorskoye pravo, telif aqları saysaq öyle bir 1000 multfilmge, 1000 dollardan olsan saatlıq multfilm, bir million dollar yani, tek olarnıñ telif aqlarınıñ qazanmasına. Bu meseleler nasıl çezilecek? Bu aqta asla tüşünilemi? Çünki Biz kontentni yapmağance, ne qadar biz qaysı elifbege keçirsek, ne qadar tasil programmaları azırsaq, kontent olmağance til gençlerde ve balalarda olmaz. 100% qoşulam sözleriñizge. Yani kontent bizim vaqıtlerde pek müim bir, çünki aslında kontent olmağance. Balalarımız başqa kontentni baqacaqlar, öz kontentimiz yoqsa. Ve başqa kontentler, yani çoqluq olaraq ya rusça, ya da başqa tillerde olacaq. Onıñ içün yani biz yaşlarımıznı bu til nememizde qayb etecekmiz. Amma yani bizim yapqanımız strategiyanıñ içinde bu madde pek müim olaraq yazılğan edi. Elbet, em devlet tarafından, yani kontenti yapqan televizion kompaniyalarına ya da başqa şirketlerge elbet destek yapılması mecburdır. Yani aslında bu tamır halqlarınıñ içinde de bir farqlı bir qalem olaraq yazılğan qanun içinde. Yani o destek programmaları, imkânları bar, oğa köre işte olarnı istifade etmek kerek olacaq. Yani daa bizim halqımıznıñ alttan öyle bir teşebbüsler yaratılması kerek yani. Amma men, menim sualim şimdi de añlatmağa çalıştım. İç bir devlet bile, Amerikanı belki almasaq, Japoniya bile ya da Çin bile, iç bir devlet, büyük devletler bile öz kontentinen yaşamay. İşte, dünya bir-birinden satıp ala o kontentni. Ve ben bu piyasanı biraz bilgenim içün televizion işlerinden, Bular aslı, işte, piyasa qanunına köre, işte, pazar qanunına köre yapıla. Devlet barmı? Devlet, devlet içün insan, devlet içün telif haqları satıla. Meselâ, Moldova küçük devlet olğanı içün, Moldova içün bir fiyat ola bile. Meselâ, Avstraliya ya da Büyük Britaniya başqa devlet olğanı içün, ya da Fransiya, olar içün başqa fiyatlar. Amma qırımtatarları, qırımtatarlarnıñ mesele ve men şimdi hatırlağan milletlerniñ, milliy halqlar devleti olmağan, olarnıñ devletleri yoq. Olar devlet içün telif haqları qazanıp olamay, alıp olamay. Çünki nege köre? Ukraina içün alacaq olsaq, biz Ukraina fiyatlarınen onı iç bir zaman yapalmamız. Öz üretimimiz aqqında desek, iç bir paranen biz biñlerce saat Kontent yapamamız, bu imkânsız. Bu Ukraina içün imkânsız. Ne içün? Ukraina tili canlandırmasında büyük 1+1 kanalı yapqanı içün. Çünki 95 senesi Rodnânskiy Gollivud filmlerini ukraince dublâj yapmağa başlağan soñ, genç nesil Ukrainada, Rusça laf etken gençler, bile Qırımda olsun, men aqlıma o vaqta universitet ögrencileri, biz 1+1, yani odin plüs odin kanalını baqmağa, izlemege başladıq, çünki ukraince meraqlı filmler yapıla edi. Ve bu telif haqları, bu sadece Ukraina meselesi degil, bu dünya seviyesinde bir zor mesele, nasıl etip devleti olmağan küçük halqlar içün ya yañı, işte, çareler tapmaq ya da başqa fiyatlar, ya, ya da belkim pro bono, meselâ, şimdi aytqanım kibi hatırlayım, Rusiyanıñ şirketleri bereler rus kontentin, bu dedim da, mari tiline tercime etmek, yani bunıñ bir ticariy amacı olmasa, bedava bereler. Bu, amma biz Rusiye kontentini alamaymız ve almamız, biz añlayız, çünki er bir kontent, multfilmleri bile siyasettir. Amma dünya seviyesinde böyle bir şey yoq. Eñ azından dünya olmazsa, Türkiye seviyesinde belki, çünki Türkiyeniñ üretimi, seriallar olsun, çizgi filmler olsun, olar da bayağı büyüktir. Böyle bir pro bono şeklinde, ebet, tercümege, dublâjğa endi aqçalar tapılır mında. Amma telif haqlarınıñ qazanması içün o böyle teşebbüsler tüşünilemi, yoqsa belki siziñ öz fikirleriñiz var bu aqta, nasıl yapmaq mümkün olacaq? Pek meraqlı bir mevzu. Aslında, bilgenim qadaranen, bizim Ukrainada olğan bir çoq media gruppalar öz kontentlerini mahsusen o işğal olğan topraqlar içün bir, yani anda veçaniya yapqan kanallarğa bedava bereler. Bir çoq kontentlerni bedava bereler. Bu, yani bilgenim malümatına köre. Elbet, siziñ aytqanıñız, misal içün, bizim Qırımda bir çoq adamlarımız, soydaşlarımız Türkiyeden kontentni baqalar. Bu tarafta aslında, yani qoşulam, belkim, yani milliy seviyesinde, devlet seviyesinde daa çoq, yani öyle körüşmeler olmaq kerektir ki, aslında kontent mahsusen Qırım içün, anda yaşağan soydaşlarımız içün belkim farqlı bir fiyatlarnen berilmek, yani mantıqlı olur edi. Bu tarafta menim tüşünceme köre daa çoq yani faaliyet yapmaq kerektir. Yani bu tarafnı yani bizim bizge kerek olğan şekilde açmaq, anda imkân yaratmaq. Bu sualğa da yaqın bir sualim, bu sizge yaqındır, çünki raqamlaştıruv işlerinen oğraşqan soñ, siz menden yahşı biledirsiz bu dünyanıñ geymizatsiya vaqtın, oyunlar, onlayn oyunları, bütün dünya onlayn oynay, bütün dünyada o oyun seviyesi öse, türlü oyunlar peyda ola ve bu da bir kontenttir. Balalar içün de, yaş balalar bile, genç balalar bile oyunlar tapalar. Olarnıñ yaşlarına işte köre oyunlar tapıla. Böyle oyunlarnı qırımtatar tilinde yapmaq paalı, zor olacaqmı, yoqsa bu ucuzca bir meselemi? Aslında zor ya da qolay, ucuzmı yoqsa degil, bu formatında degil, bu daa çoq Biz, misal içün, stratejik olaraq devam etsek, aslında bizim tilimizniñ inkişafı içün bu, yani bu aşamada qaysı şeylernen, yani başlamaq kerektir ki, bu sistem olaraq, misal içün, tilimizniñ korpusını oluştırmaq, tilimizniñ kerek olğan tolkovıy slovar aytalar, öyle luğatlarnı yaratmaq. Çünki bu yol aslında bir çoq tercime işlerinde çalışqan başqa mütehassıslarına da qolaylıq berecektir. Çünki biz köremiz ki, misal içün, yañı vaqıtte bir çoq tercimanlar ya türkçe, ya da rusçadan alıp başqa sözlerni yaratalar. Öyle farqlı-farqlı sözler bar yani halqımızda. Amma sistem olaraq qaysı sözlerni qullanmaq daa doğru, o işte yani temelni atmaq kerektir. Yani temelni, yani bu, bu aşamada bizler içün daa müimdir, belkim, yani bu oyunlardan başqa. Amma kontentten başqa tilniñ standartizatsiyası daa müim sayasız. Yani daa müim degil, birincilik olaraq onnen başlamamız kerektir ki, Yarın kontentni qaysı sözlerni istifade etmek, qullanmaq bizlerge daa yardımcı olur. Yani, çünki, yani öyle problemalar sadece bizde degil, misal içün, Kazahstanda, Azerbaycanda olarnıñ da öyle problemaları bar, amma olarnıñ, misal içün, til komissiyası bar öz devletlerinde ve olar pek çabuk olaraq yañı sözlerni yaratalar ya da qabul eteler qaysı tilden almaq içün. Ve öyle, yani bütün kitaplıqlarda, malümatlarda o sözlerni qullanalar. Onıñ içün, yani birinci olaraq, elbet, biz temellerni atmamaq, atmaq kerektirmiz. Amma, elbet, aytqanıñız em oyunlar, em de kontent, videolar ve saire, olar pek müim. Amma, yani sistem olaraq, belkim olarnı ikinci, üçünci olaraq daa mantıqlı, yani olarğa odaqlanmaq. Amma aytmayım, yani bugün bunı yapmayıq, öyle, yani öyle mesaj vermek istemeyim, yani olarnı da yapmaq kerek, amma, yani keyfli olmaq içün, kaçestvo olaraq Aytacaq olsaq, yani birinci olaraq temelni atmaq kerek. Aha, yayınımıznıñ soñuna qadar bir daqiqamız qaldı, onıñ içün tez bir cevaplar berseñiz memnün olurım. Bu meseleniñ başında ayttım, bu qıtadaki yaşağan qırımtatarlar içün, evsiz olğanlar içün işte konutlarnıñ qurulması. Bu studiyada siz degen ediñiz, Nikolayevde yer tapılğan edi, Hersonda belli degil, hatırlamayım, Kiyev içün 100 konut İşte, bu birinci aşamada 100 konut aqqında, Kiyevde, Kiyev aqqında, Kiyevde topraq tapılmağan edi. Bu, bu iş şimdi qaysı seviyede, qaysı noqtada, ne ayta bilesiz bu aqta? Elbet, bu proyektni bizim Qırım Milliy Varlıq Fondu da yaqından taqip ete, amma, yani nazirlik olaraq biz em Hersonda, em Nikolayevde topraq olaraq azır. Şu anki aşamada TOKİ tarafından ihale yapılay ve bu ihaleniñ belki bir ay içinde bitmesini biz bekleymiz. Bitkeni vaqıt Türkiyeden mında bir eyet kelecekler, nazir seviyesinde. Olarnıñ nazirlik seviyesinde. Belkim Herson ve Nikolayev şeerlerinde, yani birinci taş qoyma merasimini belkim bu yıl endi yapıp olurıq. Elbet, Kiyevge kelsek, topraqnen yani mesele biraz ağır Kiyevde, amma biz farqlı çözümlerni baqaymız. Belkim Kiyev belediyesi degil de, farqlı nazirliklerin ya da yani Minoborona ya da Minobrazovaniye, olarnıñ altında bir çoq topraqlar bar, olarnı işte baqamız bu aşamada. Yani o tarafta da bir çözüm olacağını yaqın vaqıtta bekleymiz. Çoq sağ oluñız. Yayınımızda İşğal olunğan topraqlar nazirliginiñ raqamlaştıruv meselesinden muavini Sinaver Seythalil iştirak etti. Zamandan soñ yayınnı devam etemiz.